point de vue de Bègue, j'ai une vision titillante du monde. Le monde vacille. Le monde est en pente. Déclinaison qui établit le paroxysme encore incomplet de son mal. Être aveugle m'aurait épargné d'assister à ce défilé des gens, se promenant tête bas, pied haut, à coup sûr. Ils ont le cerveau à l'endroit du cœur, le cœur à l'endroit du cul, le cul à l'endroit de la bouche et les couilles à l'endroit du cerveau. Les petits-enfants se rient d'eux avec maturité, mais les adultes leur parlent avec des armes. Ah. Seul moyen d'expression encore de mise dans ce désespéré méandre turbide. Du point de vue d'un bègue, le monde convulse, émet un langage balbutiant qui indique son déclin à venir. Tout est pétrifié. L'eau est pourrie. La vie avec elle. Sans doute parce qu'une quantité assez importante de sang y a été versée. Elle pousse un cri amer que même le chlore de la régie des eaux ne pourrait arrêter. La boire veut dire, à moi la démangeaison, mais elle remplit tout de même mon ventre, pas par résignation, mais par résistance. Il faut se montrer têtu face au mal du monde, qui systématiquement réduit tout le monde à l'état de rien, à l'état zéro. Alors tout le monde vacille parce que le système est vacillant. Tout le monde titube parce que le système est titubant. Et pour les gens du système, nous ne sommes que de marionnettes qu'ils manipulent à leur guise. Faut que ça s'arrête. Faut trouver la manie de couper ce fil, de penser de soi et exister, de quitter l'embryon du système qui nous oppresse. Sinon, la prochaine étape sera plus pire. Les têtes ne seraient plus qu'en bas, mais dans la boue. Il ne faut pas manger la boue. C'est pourquoi aujourd'hui, moi je coupais le fil. J'ai quitté l'état embryonnaire. J'existe et je dois faire parler ma raison, la faire valoir. Mbo, mbo, c'est pourquoi aujourd'hui, moi j'ai coupé le fil. J'ai quitté l'état embryonnaire. J'existe et je dois faire parler ma raison, la faire valoir. C'est pourquoi aujourd'hui, moi j'ai coupé le fil. J'ai quitté l'état embryonnaire. J'existe et je dois faire parler ma raison, la faire valoir. C'est pourquoi aujourd'hui, moi j'ai coupé le fil. J'ai quitté l'état embryonnaire. J'existe et je dois faire parler ma raison, la faire valoir. C'est pourquoi aujourd'hui, moi j'ai coupé le fil. J'ai quitté l'état embryonnaire. J'existe et je dois faire parler ma raison, la faire valoir. C'est pourquoi aujourd'hui, moi, j'ai coupé le fil. J'ai quitté l'état embryonnaire. J'existe et je dois faire parler ma raison, la faire valoir. C'est pourquoi aujourd'hui, moi, j'ai coupé le fil. J'ai quitté l'état embryonnaire. J'existe et je dois faire parler ma raison, la faire valoir. J'existe. Musamuna
ngangam, kasakamala, kasakamala. Kasakamala, kasakamala. Kuba kuba kubenge, kalomba lomba vula kulomba. Vijimu kuluma weja wanangila. Mema jisanka mwana wa jisanka tatunda wa jisanka. Jisanka ntumba wakabe ya mukola. Uvoba logika baiba kumbana kucha. Oui. Kutuba tuba mbane. Buloba si kwa bendo. Kachi kwa benda si nkulu kwa mochisi. Nankuba mbila nechi sanka na nema. Panga voila masanga. Bambila nenjimo manya. Kuba janika kutushia. Bambila ne. Kongo wabena Kongo. Vite ine shiki la mumwabu. Bambila ne. Boba jinga kwela nenjinga mpani kwepela. Bambila ne jisanka nkimema. Uvoavua uki jisanka. Bambila ne. Na chandululu ni matano. Mushala buamba. Bambila ne. Bobela shiba mwamachi. Es-tu, terre-mère, engendreuse de tous tes maux? Si tel est le cas, pourquoi ne m'entends-tu pas quand je me moque de toi en disant que l'on te vende et que l'on se partage le butin de ta perte étant désiré par tous? Il me paraît clairement que tu tiens à ne pas t'éclater. Alors pourquoi tardais-tu à naître, être à ton endroit de terre ferme? N'est-ce pas à cela que tu es dû? Oh 00243, pour quelle raison t'attires-tu convoitise et mépris, jalousie et haine sur les cendres de tes aïeux? Ne trouves-tu pas assez de jus pour nourrir la sève d'une place forte et prospère? Quelle maudite partition d'Ndombolo nous offres-tu au concert des nations? Parce que c'est un prématuré. Il ne tarde pas à naître. C'est Eli Tchombe né prématuré. Qu'as-tu fait, avorteur? Rien de ce que l'on peut penser de moi. J'approuve. Puisqu'au cas où vous ne l'aurez pas remarqué, je suis aussi là. Toujours là, mais si insignifiant, si invisible. Es-tu enfant ou adulte? Bien que je nourrisse ma famille, bien que je passe mon temps à gagner mon pain au lieu de m'instruire, bien que je fasse la guerre, bien que je vole, tue, pire, je suis bien un enfant modèle 00243. Voilà la preuve que je ne suis pas toujours un monstrueux majeur de fœtus. Si t'as pas brouté fœtus, les 00243, si réellement il naquit, pourquoi ne marche-t-il pas? Oh, pour marcher, il faut d'abord se tenir debout. Mais lui est un bébé cinquantenaire, rampant sur place. Il paraît qu'il était à nouveau debout. Quelle est donc ton manœuvre dans ce énième rendez-vous manqué? Si les 00243 est poliomyélite, dois-je comprendre que tu me tiens pour coupable? Je suis pas son géniteur, hein? Ni la sage-femme que lui fit naître. L'enfant de... Oh, où est-il? L'adulte, où est-il? Où es-tu, enfant adulte? Eh oh! Enfant témoin dans l'affaire 00243. Sors de ton terrier à là où la ville est de merde. Les plus 243 a besoin de toi. Oh, toi, fils de la désinvolture. Viens au devant du monde, scander mon innocence. Notre innocence. C'est du 00243 que le poids du monde étouffe. Même si de toute sa perversité, les mondes s'érouent sur toi. Oh, digne fils de la boue, ne te tiens point. Scande les champs merdiques de l'espoir du plus profond de ton riche merdier. Les mondes t'envient, les mondes te veulent, les mondes t'en veulent. Il t'en voudra toujours. T'es pas une merde, je te le jure, t'es pas de la merde. Les mondes a collé son cul à ta tronche et crache dessus une chaude merde qui te parcourt tous les corps. T'asphyxie, toi et ta tête. Entends-tu? Enfant fait adulte avant maturation. À toi la tranchante parodie à ratifier une vieille naissance avortée. N'en veux-tu pas de cet honneur? Je suis là, mais toujours invisible. Dans la ville qui tarde à naître, j'avance à reculons.
Le 00243 rampant patauge à cause de gens comme eux qui regardent sans voir et posent sans cesse des questions sans agir, ne nous laissant guère l'endroit à nous, enfants faits adultes prématurément, de poser des questions parce qu'ils portent maintenant sur eux. Dans cette ville qui tarde à naître, j'avance. Bassine sur tête, j'écris Maï, Maï, Mayamashika Maï. J'enchaîne job après job. Attention, j'ai une vieillerie à nourrir. Conclure un pacte avec le roi d'honneur n'est pas le boulot le plus bizarre que je ferai. La guerre m'a déjà engagé comme boucher, je fracasse donc des crânes. Ne m'appelle plus enfant, ni adulte, ni les deux. Briseur des crânes, c'est ce que je suis devenu. Ne me parle plus d'utopique honneur. Ce mot n'a pas d'espace dans ce 00243 qui ne naîtra peut-être jamais. Faire partie de l'histoire horrible du Kivu empêche de voir la beauté du paysage qu'offre cette contrée. Là, j'ai eu une enfance tumultueuse qui m'a privée de la belle vue du lac Kivu. Tourmentée par des coups de balles et des fuites sur des routes minées, préoccupée par ceux qui venaient de son autre rive avec tous les lots de malheurs qu'ils trimballaient. Je sens le besoin de revenir en arrière pour soigner cette enfance, ainsi guérir de ce qu'on pourrait considérer comme un passé douloureux lointain, mais qui reste assez présent dans ma mémoire. Cela ne peut être possible que si la situation sociopolitique de mon pays en particulier et de la région des Grands Lacs en général acceptait de me restituer les beaux paysages de mon enfance. La beauté du lac Kivu que je ne voyais pas, pourtant juste devant ma maison d'enfance que nous avons dû abandonner. Un jour, maman m'a dit « J'ai fait 5 filles et j'avais peur. Ça devenait difficile de penser aux choses qui pouvaient vous arriver si nous étions restés. Sans valise, sans photos, sans souvenirs, elle nous a dit partons. Et nous sommes partis en laissant tout derrière. 20 ans après, je reviens, pas pour retrouver ce que j'avais laissé. Au fond, je sais que rien ne reste vraiment à sa place. Rien de ce que l'on peut reconnaître, qu'on peut palper. Tout disparaît sous le poids du temps qui enfonce tout sous la terre et frite tout dans l'air. À Bukavu, le temps continue de peser. Il pèse si lourd que mes yeux d'adulte ont du mal à tout mesurer. Alors pourquoi revenir? Parce qu'au fond, qu'est-ce qui reste? Qu'est-ce qui change? Le regard peut-être. Je me souviens de mon regard d'enfant, de cette petite fille très maigre qu'on appelait ma sœur des dépôts Moussaïfou. Je me souviens de la peur qui m'habitait quand j'ai marché dans ces rues que je redécouvre 20 ans après. Je me souviens des nuages sombres au-dessus du lac. Le lac. Mon regard d'adulte me permet de le voir. C'est ma toute première fois de le voir vraiment. Il est si beau, tellement beau. Impossible de le voir avec mon regard d'enfant. Ce regard ne me le permettait pas. Il m'amenait toujours loin, très loin au-dessus du lac.
Maman nous disait que nos malheurs venaient de l'autre côté du lac. Et je le haïssais, le lac et tout ce qui pouvait venir au-delà. Quand le bruit des balles et des roquettes nous surprenait à l'école et que nous étions obligés de courir dans tous les sens pour retourner auprès de nos parents parce que les maîtres avaient paniqué ou rester sous les bancs enfermés dans une salle de classe pendant des jours, je regardais le maître trembler et je haïssais les lacs. Quand ma mère nous cachait sous les lits pendant que nous pleurions, lorsqu'elle arrachait nos mains de son pagne en nous disant « Les enfants sommes 91 », alors que nous la supplions de ne pas aller ouvrir la porte aux soldats géants, ma bouche collée contre le sol, je haïssais les lacs. Quand les blessures de mon père n'arrivaient pas à cicatriser parce qu'une mine avait vraiment explosé sur son corps et sur le corps des Fazili aussi, mon ami d'enfance. Quand son père courait à l'hôpital avec le corps de son fils tout couvert de sang, quand il criait à l'aide, je ne pouvais que haïr les lacs. Quand nous marchions dans les montagnes, ma mère tenant 7 enfants et un mari malade, la peur et la faim au ventre pour tenter de nous mettre à l'abri, je haïssais les lacs. Quand on nous traitait comme des étrangers dans notre propre pays, en nous offrant des boîtes de conserves, des maïs, des haricots et des paquets de biscuits, alors que nous avions nos champs pleins de maïs, pleins de haricots, pleins de patates douces, pleins de bananes, pleins de tout ce que nous pouvions manger à notre faim, je haïssais le lac. J'ai passé toute mon enfance à haïr les lacs. Et puis parfois le matin, il y avait l'arc-en-ciel au-dessus du lac. Moutirigongo. C'était l'espoir, mon espoir. Il m'apaisait. Je me réveillais parfois le matin pour les contempler. Enfant, j'avais comme l'impression qu'il me disait des choses, qu'il m'envoyait des signes. Il me souriait, je lui souriais aussi. J'attendais un miracle de sa part au fond de moi. Quand nous avions enfin pu quitter Bukavu, quand maman nous a dit « partons », j'ai dit merci à l'arc-en-ciel. Taisez-vous. Je me suis réveillé, taisez-vous. Forte ma désolation de constater que le monde était le même, avec son lot de désastres. Taisez-vous. L'ordre des 1000 collines continue sa marche insolite sur les minéraux du Congo et le M23 brandit son nouveau pantin Corneille Nanga. Taisez-vous. C'est alors que je me suis souvenu qu'hier, j'avais pu les danser, proférant des souhaits pleins de bons élans pour l'avenir, mais c'est déjà aujourd'hui que tout mon rêve est brisé. Bazalaka bapepo babetaka mosinzo l'intérêt principal bazwa madeswa bana sima bakelo sambo po bakota lola nzoka bato ya lola basalaki bagreve babokolia bamapa yango manekwe ya kite bato ya mboka bazalaka batretre lokola mwanga chuchu batingami losambo elumbiso lwa nzoto etumbolaki yesu banjelu bakitaki bamoni mabindi ya nzambe bato ya Rwanda bakotaki na Kongo babimisi machete babomi bakongomani bato ya poto bakangi na bango miso baponise dinero bana bakongo balele pai wapi biso selo sambo tokozela Yesu zamba ya kosunga bato ya Kongo tozalolenge nini bapapi biso tozozela Yesu kasi tokotuna ngulu bato ya mboka bazalaka bapepe. Taisez-vous. La vie s'est déjà barrée. Chantez à la gloire de notre Père. Gazez-moi. Je bombarderai Gaza. Écrasez-moi. Je ne suis qu'un cafard. Pied simple ne suffit pas. Utilisez des machettes. Ma vie ne compte que pour de la bouillie, pour des chats. Je ne suis pas ukrainien. Apprenez. Comment tirer profit de votre propre malheur. Gazez, je bombarde. Génocidé, j'extermine. Bombardez. Soyez conquérants. Occupez des terres. L'Afrique vous appartient. Celui qui se bat pour sa chose, la chose lui appartient, disait Damiba. Prenez de force. Faites danser vos cervelles. Recolonisez le Sud. Bombardez Gaza. Violez, tuez, pillez des minéraux au Congo. L'avenir du monde en dépend.
Si seulement ça pouvait sauver des vies. J'ai vu l'homme piétiner l'homme. Si seulement ça pouvait me rendre ce qu'il m'a pris. J'ai vu une mère étouffer un bébé avec ses couilles. Si seulement j'avais défendu pareil ma mère, mes sœurs. J'ai vu quelqu'un obstruer le passage du bébé avec une machette. Si seulement ça pouvait me rendre mon enfance. Mes 9 ans. J'ai vu mais merde, chair humaine. 4 ans passés dans l'antre merdique de haine, massacre, guerre, caca, boukara, crachaé. Merde. Je dis merde. Encore merde. 3 fois merde. Merde à ma haine. Merde à ma vengeance tardive qui ne sert tristement qu'à répandre du sang. Merde à tout. Merde à ma désuète vie. Il m'a appris à tuer, je l'ai tué. Alors merde à mes mains qui savent bien tuer. Qu'est-ce qui me reste de pas merdique? Merde à ma mère, merde à mes sœurs, merde à ma contrée assaillie par des tarés qui obstruent le passage de l'air. Merde à la vie, merde à l'humain monstre caché sous l'agneau. Mais merde! J'ai vieilli à force d'entendre les gémissements. Merde à la marche titubante et bancale de l'univers terrestre. Merde à la guerre, merde à tous ces morts, merde à la population, aux soldats, aux miliciens. J'ai assassiné dans les cuisses. Je dis merde à ce gouvernement despote et irresponsable, mais auteur d'une société des poches et d'estomac, prêt à tout pour une éphémère survie. Du coup, les gens réfléchissent avec les couilles, parlent par l'anus et mettent un langage de paix qui propage la puanteur cupide avec une société condamnée d'avance. À ce que je dis merde! Mon enfance. Merde à la corruption, au détournement, au pillage. Je dis merde à la guerre. Oui, je dis merde à la guerre, à sa conséquence et à sa cause. Merde à ceux qui la font. Merde au gouvernement, aux soldats, aux rebelles et aux contrées voisines, nos agresseurs. Je suis coupable. Je dis merde à la guerre, oui, et merde à ceux à côté. D'être dans ce méandre. Merde à l'idée de l'invention de l'arme et merde au cerveau canu qui a eu l'idée de l'inventer. Coupable. Une fois merde à celui qui a pour la première fois appuyé sur la gâchette. Du coup, tous les tarés veulent faire comme lui. Mais dans ma contrée, sur mon peuple, à cause de notre souterrain scandalisant, en complicité avec la tête perchée sur le haut cime de la contrée. Merde! Je couperai cette tête qui conduit atrocement à l'hypothèque ma contrée. Alors 2 fois merde à la balle qui quitte l'arme pour se loger dans un corps humain. Et 3 fois merde à la poudre blanche poison qui donne si bien vite la mort. Et aussi 4 fois merde à cette personne qui se laisse abattre comme une bête par la poudre blanche venue de la balle qui avait quitté l'arme parce qu'un idiot avait appuyé sur la gâchette de l'arme inventée par l'idée bête d'un taré. 5 fois merde à l'usine qui continue de fabriquer. 6 fois merde à celui qui en a fait la commande. Merde 7 fois à l'engin qui l'a transporté d'où elle a été fabriquée jusque dans cette contrée. 8 fois merde à celle qui me pose sur ma tempe. 9 fois merde à l'idée d'appuyer sur la gâchette malgré que l'arme soit posée sur ma tempe. Et 10 fois merde à la balle qui traverse ma tempe. C'est peut-être le monde qui n'a pas eu pitié de moi, enfant, et je me suis foutu de lui. Je ne me vois plus dans ce monde, dans ce bagne à cruauté. Je dois appuyer pour mettre fin. Peut-être que dans une autre vie, je pourrais n'être qu'un enfant, le temps de l'être. Ma vie est en désuétude. Je ne vois plus son sens si l'enfant a cessé de porter l'espoir. L'enfant a vieilli entre les tirs et le commerce du coltan. L'enfant a vieilli en faisant les va-et-vient du missionnaire dans les cuisses de la vieille. L'enfant a reçu l'arme et est devenu le tout-puissant de la terreur. Après 13 ans, il n'est plus l'enfant que sa mère a allaité. Il porte la terreur. Il est devenu l'agneau du mal. Son ras-le-bol est vivant. Entre sa vie et son ras-le-bol vivant, l'un est de trop. Doit-il appuyer sur la gâchette pour laisser entendre son ras-le-bol? Peut-être que l'humain redeviendra humain, pense-t-il. Mais l'humain redeviendra-t-il humain un jour? Lara wenyanya zekongo. Lara omulio. Lara omizigu zekongo. Mashizuka. Oleke kujira kubina bena mahanga.
Abaramanye richiru emigani gawe. Ulangi abana bawe. Ulangi abana bawe. Ulangi abana bawe. Ubalangi. Uimanyiri ababoshi bali bajira mabio kwigulu lyawe. Amashini gawe. Emiziru lyawe. Abana bawe. Ababusi bawe. Zuka zuka. Se mudiome yandu vantali sanza. Lara wenyanya ze Kongo. Mkumye tanu ya bilumbu mungonda yankianga labi azibiole kumye sambano ya Lara omuliro. Mtonta loba payanga ya fufu efungoto efumanyanga. Nzadi fo wetu ngwaku ya musali mukukula mpasi vo andati na mbiziza zoza. Oleke kujira kubi na bena mahanga. Nzadi kukula kwa mbote musala kwa mesu kuti mfuanza ke mama makongo mazele. Umfo vila nzadi. Kadi ngakena muntu wa baka konfeti metela. Kadi bana bakongo babo bamenitatu kila muntu bo bamenifonda ki muntu kwa muntu. Nzadi mutukula mumemba bantu kusola kukula mungwa bale tusola kuona bankwalu yalu. Uyambusali mukukula. Kukula kukula yata kondo kwa minuki ya munzila. Yeutenda donza di munzila kwa bipuanza. Hasifu munu mwana kongo ya futukila minuki ya kondwa. Watu mwanza di. Nzadi muri umbu tisaki kobe changanzi mulendo la kufanga ngaka muntu kupa munanga. Bute sambu tumiko konzo mwana kongo mbasifo ndienga za ukasebwa. Yeti yeto ukatuzimandi. Nzadi nkila kupanga za kutinga sipa munanga. Mkia mpila utenga ya mtila vanzayai. Nzadi mtu masila kufaita vanzayai. Mashi zuka. Neta nusimu. Oleke kujira kubi na bena mahanga. Sango ya elikia. Ikolo ya molini ego kwea. Bole kozwa biso. Ego zala na mongongo. Ego mata. Esika moko. Esengeli koyoka yango. Bakobo mabisonyo. Bakobo mabisonyo sote, noko telema, noko telema. Toyebi ezali nini kozanga maloba, toyebi ezali nini kozanga kosala, toyebi ezali nini kozanga maloba. Toyebi ezali nini kozanga kosala kasi tozobundana mikolo nyonso tozobundana mikolo nyonso bona koloba bona kosala. Prélude à la bêtise. Entrez, messieurs. Entrez, mesdames. L'invitation est gratuite, mais l'accès est payant. Le spectacle tragique de notre quotidien va bientôt commencer. Ici, dans cette sorte d'agora, nous ouvrons le trou sans fin de l'histoire, sans peur de se fourvoyer. Nous essayons de réduire en silence notre ignorance, afin de se saisir de ce bout de notre histoire tronquée, en ouvrant tous les pores de nos corps pour écouter les hurlements du vide. C'est clair que nous allons côtoyer des morts. Ça pue. Il y a des cadavres plein les placards. Nous allons marcher sur les braises, nous heurter à des murs de mensonges. Au risque de choquer certains, mais les langues vont se délier. Entrez, messieurs, vous n'avez pas besoin de visa. C'est un espace de liberté. Ici, tout est permis. Tous les excès sont autorisés. Bref, chacun fait ce qu'il veut, mange et boit quand il veut, défèque où il veut. On s'en fout des acteurs, du public, mais toute consommation sera à votre propre charge. Je vous préviens, la facture sera salée. Nous acceptons toutes les monnaies, même celles dites des singes. Entrez, entrez mesdames, entrez messieurs, faites comme chez vous. Nous acceptons tout le monde sans distinction de race. Albinos, entre. Ici, personne ne pourrait te refuser ton humanité.
Nous acceptons même les blancs qui débordent des blanchitudes. Cette propension à la supériorité gratuite qui pousse à se croire Dieu homme, marionnettistes des Africains et des tiers-mondistes. Sans distinction de race, j'ai dit. Même le noir, dont les sourires célèbres, a vendu une image d'évaluer des usages et coutumes des peuples du Sud. Tout le monde a sa place ici. Même ceux qui ont trahi leur communauté en s'inscrivant dans une idéologie réactionnaire. Le chantre de la différence vu en envers, de par un regard myope qui faisait l'éloge de leur négratitude. Mesdames, entrez. Ici, tout est acheté sans distinction aucune. De la plus petite idée à la plus grande. Au milieu, on fourre-tout avec humour. Idéologie, humain, hommes et femmes, tout est à vendre. Des réputations, des grosses et petites, articles de tout genre, je vends. Et tout est négociable. Je vends l'amnésie plus chère que le savoir. Je vends une trahison toute neuve paramétrée au bon vouloir des l'acheteurs. Je vends le pouvoir de vie ou des morts sur 500 000 Africains. L'offre est valide jusqu'à demain matin. Je vends un putsch sur mesure à prix variable. Je vends l'impérialisme états-unien à 200 francs congolais. Un coup d'état pas cher. T'en veux? Je te ferai une réduction. Je vends un fœtus traître tout terrain. Wallahi, vous n'en avez jamais vu de pareil. Je vends des idées démocratico-dictatoriales bien ancrées dans les nouveaux courants idéologiques, les lumumbismes despotiques. Je vends l'amour tout profit à 4 sous le baiser. Avec ça, tu Indochine les uns, tu Hiroshima les autres, tu Palestine tes voisins tranquilles sans saut. Je vends des relations internationales à sens unique, le soutien et la compassion à sens interdit, la condamnation de l'atrocité à géométrie variable. T'as combien? Tiens. Je vends des colonies au Moyen-Orient. Oups. Désolé. L'État hébreu a déjà tout pris. Je vends des permis de pollution. Ça te permet de tirer profit même de ta propre merde. Je vends des sobriquets à 2 balles. Ben Laden, George Bush, Sarkozy, Moussa Traoré, Mobutu. Quoi? 2 balles, c'est trop cher. C'est ce que je me disais aussi. Mais c'est négociable. Je vends l'histoire des nations du Sud, révisée à la sauce occidentale, pour voir les seuils manqués de la négraille toujours trop nombreuses. Je solde des vies à mastiquer comme du bétail, à brouter comme l'herbe, à chier dessus. Je vends des corps à empoisonner, à égorger vifs, à mitrailler sans la moindre inquiétude, pourvu que la tragédie de leur mort se déroule au sud. Je vends la Monisco et la Minisma rétapée flambant neuf. Je vends l'humain dernier cri, impérialisme, capitalisme et racisme incorporé. Je vends un régime totalitaire passe-partout, valable même en France, en Russie ou aux États-Unis. Je vends une crise cardiaque différée téléguidée à distance. Je vends un poison retardé puisqu'efficace contre les révolutionnaires. Je vends le futur du monde dépourvu des guerres, offrant cours pour les faibles, les anti-impérialistes et les pseudo-révolutionnaires à la solde de néo-impérialistes, si je crois à la parole de la Sainte Élysée. Je vends la vie sans haine au prix de l'amour sans faille. Un monde trop juste ne coûte trop cher que pour les injustes. À ceux-là, je vends les invendus, les restes des démocraties des façades retapées, la notice du Nord qui trahit la vraie misère du monde lui-même. Je vends la soif des dominations nordiques, brodée tout autour de lueurs des condescendances. Les restes des vieux Kivu. T'en veux? Surtout en hiver, tu en auras besoin pour te réchauffer. Tiens. Je vends des projets artistiques de coopération transnationale dans une posture 6-9 où l'Europe ne sucera plus l'Afrique sans qu'elle ne soit sucée elle aussi. Ça va dorénavant gémir dans tous les sens. Je vends l'unité africaine au prix du sacrifice suprême pour l'affranchissement des esprits. Je vends l'espoir réévalué. Je vends 7 révolutions futures, dont la dernière
accomplira la prophétie de Simon Kimbangu.